Textar i tikkelt nniḍen tnemhalt ilemẓiyen d waddal talemmast n temdint n Tizi Uzzu, u beddat zdat n uxxam aqdim n tɣiwant, akken ad d-tessali yiwen n l'écran ameqqran i wid yebɣan ad ferǧen lwaḥid tabuqalt tifriqit. D acu kan, d asemmiḍ ussan-agi, u diɣen asemmiḍ yezmer ad d-yili deg uɛrur i wid ara iḥeḍren timlilit n Lezzayer d Sinigal ass n ttlata 27 yennayer. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.